Mariupoldeki Beyaz melekler, bu qadın-qızlar içün teşkil olunğan mudafaa kursları. İdmanlar olar çeşit dögüş tehnikalarnı, pıçaqtan nasıl etip qorçalanmağa mümkün olğanını ögrene. Birinci bedava kurslar başta Harkovde, soñra ise Mariupolde açıldı. Endiden cebege yaqın şeerde yaşağan qızlar özüni nasıl qorçalamağa bile, Beyaz melekler aqqında tafsilâtlıca malümat mühbirlerimizniñ levhasında. Gece klubnıñ oyuncısı ve aynı zamanda qaravlı Anna bizge öz ayatından meraqlı ikâye aytıp berecek. On yaşta ekende küreşke qatnamağa başladım. Bir qaç yıldan soñ anamnen babam meni oyunlarğa berdi. Küreşke ise qatnamağa yasaq ettiler, çünki er vaqıt idmanlarda bir şey ola edi, bir yerde illâ kögerik peyda ola edi. Oyunlarnen altı-yedi yıl oğraştım, aynı zamanda kikboksingge qatnay edim. Donetsk vilâyetinde başta birincilikni aldım, kelecek sene ekincilikni, soñ eki kere Ukraina çempionatına bardım. Ukraina kupasında üçünci yerni aldım. Evge kelsem, yüzüm şişik, anam pek açuvlana edi. Meni yibermesi kelmey edi. Amma men açuvlanıp, aselet toqtatmadım. Şimdi qaravul olıp çalışam, esas obyekt gece klubı. Qızlar içün küreş derslerini alıp baram. Derslerimiz eki qısımğa bölüne, başta silânen qullanuv dersleri, olarnı Shid arbiy qısımınıñ vekilleri alıp bara, soñra menim özüni qorçalav derslerim başlana. Şimdi Beyaz melekler leyhasınıñ idmanları keçken salonğa ketemiz, anda qadın-qızlar özlerini qorçalamağa ve mudafaa etmege ögrene. Beyaz melekler eki gruppağa bölüne, şimdi bir qısım küreş dersinde. Eliñden tutıp, artından qaplaymız. Elbette, pek küçlü yapmam, çünki başqa şaraittemiz. Eger de tışarı bir şey olsa ya da kimse ücüm etse, o vaqıt olğan küçünen yapasıñ. Başqa gruppa silânen çalışıp, temel bilgiler ala. Silânı nasıl etip temizlemege, neni teşkermege ve nasıl etip zarar körmemege ögreteler. Qızlar içün qıyınca mında küç kerek. Erkeklerdey küçümiz yoq, amma biz tırışamız, areket etemiz. Çoq erkekler memleketimizni işğalciden qorçalay ve tamam bu vaqıtta cinayetçilik seviyesi öse. Biz olarğa em silânen qullanuvı, em, meselâ, pıçaq ya da el uruşınıñ temellerini beremiz ve eñ esası olarnı psihologik tarafından azırlaymız, çünki çoqusı allarda çatışma tışarıda degil de, başımızda başlana. Bir qaç kere özüm de öyle şeylerge rast kelgen edim. Meselâ, bir kere ilâchanege keteyatqanda, bir aqay qolumdan tutıp, oña bir ilâc almamnı talap etti. Neticede mudafaa etmege zorunda qaldım. Kene yahşı yanımda biber gazı bar edi. Türlü şeyler ola, onıñ içün mında kelmege qarar aldım. Şimdilik Mariupoldeki mudafaa kurslarına ellige yaqın qadın-qızlar qatnay.